Tre Divo Podcast. Ola I. Mølgaard tusarnaagai. Tassa aallartippugut. Siullermik massakkut podcast nummer 15-i. Massakkullu pulaartorivara Nina, psykologi. Ja. Taava siullermik eqqaalaassuara immaqa Nina takoqqaarunarpara imaattumik, GM-ikkut nalaani badmintonertarnikuuvutit. Badmintoni, håndbold. Badmintoni una Aasiaat. Hyggiinnarlunga, asuli nuannisaannarlunga. GM-eqataanikuuit immaqa? Naa. Immaqa arlaannik anguniuteqataanikuuit? Ja, ilimanaq anguniuteqataanikuusunga. Aa. Soorlu nuannariinnarlunga ilaanikuuvunga. Ja. Qangarujulli ataasiaq. Taamanikkut tassani siullerpaap takugunarpakkit. Ja. Taava kisianni aap taannaannaanngilaq taava imaattoq. 600 kilometerimik arpareernikuullunga taava Qeqertarsuaq uanga isertoqartoq. Allaffigitinnikuuvunga una arpaqatissaaruttoq. Arpaqatigerusuppiuk arpassinnaavoq. Arpaqatigerujoorpara. Ullut pingasuugunaramik taava ullut marluk arpaqatigivara taava tassanilu mixeratta itsinngorluta taava Facebookikkut ikkussinikuunerni takuara sunaaffa anaanat. Suu. Suu. Taava oqarama, podcastimut ilaaniartunga. Kimut, taanna arpattartoq. Ilaqutarivat. Suu, tassa. Nina aamma imaattuuvoq. Una maajimi arpanninni tassa sponsorip ilarivaat. Ja. Taava qujanarlu sponsoriusinnaagavit. Ilaallunnguarlu. Sunamita pillugu sponsorersimavimmi? Nuannarigakku aallussillutit tunniutiinnarnak anguniagaqartutit. Angutit taamatut aamma inuiaqatigiit nunatsinni pisaqartikatsigit. Taamannak tapersersuilaarusuummerlunga. Aamma tapersersueqattaartarpunga assigiinngitsuni. Ilaasa Facebookimut imaluunniit nittartakkakkut, inuit attaveqatigiittarfianni takutittarpaat ilaasa takutinneq ajorpaat. Taava arlaliupput taamannak tapersersortakkakka soorlu anguniagallit imaat. Aa. Taava illit aamma ilaavutit. Taava eqqarsarlunga immaqa tassa tapersersorniarpagut una imaat psykiskikkut. Imaat tunngassuteqalaarluni sakkortuumik misigisaqartussaammat imminut unammillerujussuarlugu unammisussaagama. Taamaasilluni oqilisaaqataallusilu. Arpappunga naak skadeeraluarlunga kisianni tassa skadeeqqallunga tassa ingerlarsorneq. Anniarujussuarnik aqqutaa tamaat. Soorlu imaattoq skadeeqqanerpaaffinni tassa imaattoq rundtikkaarlugu qallimik arpattarama taava 2 kilometeri, naa, qassit kilometeriua, naa, 4 kilometer sinneqarami rundti ataaseq 5 kilometer tungaannuugunarpoq. Taava rundti tamaasa pausilaartarluta tamussilaarlunga, imilaarlungaluunniit. Unillatsiartarama sivikitsumik, 2 minutsit immaqa missaat unillatsiaruma. Tassa aallaqqikkuma. Tassa kisianni 2 kilometeri arpaqqaarlunga anniaataanut tammartarpoq. Aa, taava ingerlarsorsuaq. Uteqqikkuma aamma aallaqqaataani aamma taamanna anniarujussuaqqaarneq. Assa. Anigorpammi. Suu, massakkumi tassa qanoq ippa? Timera naamik imaattornikuunngilaq. Aaqqereernikuuvoq tamaat. Anniaataarutereernikuuvunga arpaqqissinnaavunga piumaguma kisianni massakkut timersorpallaartorsuunnginnama. Unikaallatsilaarpara. Suu, kisianni tassa maluginikuuara imaattui. Uku siulliit kingunerutipilui qaammatit siulliit qassiunerput tassa nakkaqqaqattaarneq. Una immaqa sivisuumik højdepunkti qaffasissuminngaanniit tassanngaanniit uneriasaarluni. Nikallungasaqattaarneq, qasusaqattaarneq, nalullugulu imaattoq. Sooruna tassami paasipajareernikuuara taanna aqqusaartussaallugu. Imaattoq una Canadarmiut arpannikuugami Canada akiani akianut tassa ullormut 105 kilometer agguaqatigiissillugu ullut tamaviisa. Aa, assa. Illimmi ullormut qassit? Uanga ullormut qassiinnaava, 1000 iinnerpunga taava eqqaama 40 kilometer. Naa, 40 kilometer sinniikkukku. Assaami. Aa, kisianni taanna ullormut 100. Ullormut 100 tassa imanna aallartinnikuuvoq. Arpareeraangami arpareernerit tamatigut imaat nuliaajuna arnaataa allaqataalaarnikuugami taava allapput pigalugu qanoq ingerlarsorsinnaanersoq tassagooq arpareeraangami majuartarfinnulluunniit majuarsinnaanngilaq. WC-mukarniaruni nammineq arnat taanna WC-mukarniaruni 10 sekundit kisiannigooq angutaataat 2 minutsit soorlu ingerlaqqarluni pisoqqarsinnaalluni. Taava aqaguani aamma taamannak pisoqqarsinnaalluni nerereeruni kisianni arpaleraangami soorlu inuk allarujussuaq anniaataarulluni ingerlarsuunnaavissinnaasoq. Assa. Tassa imminut piumaffigersuarluni. Aa, imminut piumaffigisorujoor-, tassa naluara suminngaanniit taakku pigisarsimaneraa uanga ulloq ataaseq taanna misigivara ulloq siulleq. Tassa uanga ulloq siulleq qasserpunga aamma 102-3 kilometeriugunarpoq. Assa. Nerisakka. Nerisat kingusinnaat taama misilioralerlugu. Kingusinaarunarlunga tassa paasivara tassani sungiusimanagit tassa nerisaqarsinnaanagit Vingumminnguilluunniit pingasut nerisinnaanagit. Nerigukkit tassa aneqqittarlutik nukissaarullunga. Angerlarama qasorsuarlunga assut taava qasorujorujussuarlunga uffareerama kissartorujussuarmik uulissuup tassa qiorsuaalerlunga siniffimmukarama qipillunga kissarsuarlunga kisianni qiullunga sajussuaaginnaavillunga. Naa. Tujormillunga aali ulloq siulliinnaq. Taava eqqarsaatigilerlugu suli ullut 30 taamanna ingerlarsortussaammat. Tassa aqaguani tunniutiinnareerlunga. Nå, ajunngilaq. Taakkununnga piareersimasimannginnama. Timera piareersarluarnikuugaluarpara kisianni tassani paasivara aamma psykiskikkut aamma piareersarluarnerusimasinnaagaluartoq immaqa misilittagaatiginerusoq. Imaallammi aamma taanna misilippaa. Ja, ja tassa angorusutamma aap tulliuttuat siulliugaluarama taanna 3500. Taanna piviusunngorsinnaanngitsoq paasereerakku taava tullia. Nå, ajunngilaq. Anguniagassamik tulleriinnassavara ullormut. Aalajangiusimananga qassit kilometerpassanerlunga kisianni mentalikkut nukkassarnissara killissaqaanngeqattaalaarlugu nukkassarujussallugu taamannak. Assaamik kisianni ullormut maratonipajaa arpattarlugu. Aap, ilaannikkut tassa ullormut 80 kilometer, 70 kilometer. Assa. Kisianni taava skadeqattaarama uninngasaqattaalaarpunga. Ja. Paasinnarpara skadernalaarsinnaanissaa. Suu, tassa aamma uheldiorujussuarama tassa sila tassani apillunilu. Ja. Taamanna sila torrallanngitsoorakku. Tassa taanna aqunneqarsinnaanani. Aa. Ja, tassa Nina. Psykologiuvutit. Qanga psykologionngorpit? 2017-imi psykologinngorpunga. Ukiut tallimat atuareerlunga tallimassaani piareersimannginnama ullaaq makillunga arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut sulisarnissannut taava kandidatera ukiup ataatsimi sivitsornikuuara. 2011-imi aallartereerlunga taava 17-imi piareerlunga. Taava imaattoqqaarpunga. Australiamiippunga aamma anamik Kinami. Kinami piariiliullunga Kinamiippunga. Qaammatit pingasut. Immaqa naggataasersorlunga kiffaanngissuseqarneq misigerusullugu au pairiuvunga meeqqat marluk Kinamiut ilinniartittarlugit tuluttut. Taava tassa Kinamiinninni allagartara pivara tassa psykologinngorlunga kandidat piareerlugu. Taava allaanerussuusarpunga Aarhusimi, tassa Danmarkimi atualerneq, aamma imaluunniit piareerneq. Piareeratta e-mailik allagarsuunga naammassigutit. Tassa. Pikkunaassuarluni kisianni imaat. Nå, ajunngilara. Taamaassaarlunga. Nuummut uterpunga. Psykiatriimili sulilerlunga. Danmarkimi imaattoq sukuluunngorniartarpat? Aarhusimi, Odensemi, Københavnimi, Aalborgimilu. Australia eqqaallatsiara, Australiamiinnikuuavit? Ja, Australiamiinnikuuvunga aamma. Universitet aallartinnginnerani ilumoortumik tuluttut naluinnikuugama. Tassalu psykologimi tuluttut 90 procent atuagassat tuluttuullutik. Taava Australiamiukkapallannikuuvunga qaammatit pingasut. Australia sumi? Adelaide. Sydney kujataani. Avannaani. Uanga Australiami qaammatit qulingiluat najugaqarnikuuvunga. Tassa uanga aamma taamanikkut tuluttoorsinnaananga. Ja. Taakani najugaqarnikuuvunga. Soorlu taanna pilli? Sydney. Ja, tassa en time sinnerlugu ingerlaaqqaarluta qimuttuittoqqaarluta atuarartortarpoq. Taava illoqarfiliassaanga tallimanngorneruppat initsinni en time atuarartoruma, atuareeruma en time angerlaqqaalaarlunga aamma en time illoqarfiliaqqikkuma. Taava unnukkut imaattoq qimuttuittuma tusaramik taava bussi suli sivisunermi aamma taamani. Illit qanga? Uanga 11-mi. Uanga 10. Qanormaa. Ja, uanga 10-miu. Uanga 11, 12, tassa 11-mi. Juulimi. Nunarsuup illuatungaaqqissaani. Ja. Imaattoq juulikkunni nillernerpaajusoq. Ja. Taava december januaarikkunni kiannerpaasoq taamanikkut 30 gradersorluta juullisiorpugut. Tassa. Taamaakkami. Taakani arlaanni uumasuni illit insektinik maluginiarpit? Aasiarujorujussuit angisuut. Taava torragersuarlugit imaattoq. Ataatsit. Immaqa imannak angitsigisoq soorlu kuuleramik isuaraq. Tuu angitsigisoq assilisaqattaarakkit qanittuaranngorlugit. Taava ilagisamut oqarfigaanga, "Uummaa Nina sianiginiarit imaattoq toqussisarpoq." Taava, "Aa, okay." Imaattoq qanoq taanerpaat taakku russitallit. Naaqornertut taakku. Ja. Aasianni ulorianarnerpaat. Attungajaavillugit. Aamma nunnimmuna qanoq anaana imaattoq. Sanianiikkami manni immaqa pingasut anaanaatut angitigiusattut. Tupinnarsuarluni kusanarluni imaattoq. Aappaluttuusattaq. Tassa aappaluttumik krydseqarput. Aa, taakku. Sava. Uummaa sianigissuutit. Mikineranut taakku ulorianarnerpaajusut. Uanga taakaniinnitsinni taamaattumik takunngilanga kisianni Aasiaat aamma timeqalaartukasiit niukkaat taava aamma road trippernitsinni Melbournep tungaanut tassa sissamukalaalerluta parkererfitsinni biilip illuarnerani imaattoq Aasiak naqqaniissimalluni biilitta tungaanukart. Aasiaat assagaatallu angitigisoq. Aamma initsinni tassa imaattoq aamma taamatuffaarit aamma assagaatullu angitigisoq aasiarujorujussuit. Tupinnarujussuaq. Aasiarujussuit kisianni insektikinaarpara tassa taakku. Ila. Sydneymiinninni. Aammami Sydney illoqarfissuaanermik. Suu. Uagut Adelaidemi eqqaaniippugut, tintinaarami atilik nunaqarfiusannguaq illoqarfeeqqami najugaqarnikuuvunga. Ilaqutariinniillunga aamma. Tassani aamma au pairerpunga, taava atuarfimmi. IFR-pit? AFS plus 18. Imaattoq. Atuarfimmi ikiutaasartunga meeqqat atuartinnerinnik assigiinngitsunik taavalu Kalaallit Nunaat pillugu saqqummiilaartarlunga. Taava ilaqutariit taakkua ilagisakka kona kiuliarivaat imaattuat. Nunaataat uanngaanniit 3000 kilometeri siumut, taava sandimut 7 kilometeri. Tassa nunaataat taama angitigisoq. Tassaniippugut. Qassit kilometeri? 3 kilometer, 7 kilometer. Qanoq taasarnerpaat. Ja. Taava imaattuuterpassuarput. Nersussuit. Nersussuarpassuit taava tassuuna imaat. Nerisitarisarpaat tunisarlugillu taavalu crabs, imaattut. Soorlu assigiingassaasassuit, assigiinngitsut aamma tuniniartarlugit. Taava nuannersuarnikuuvoq eqqissisimaqqeqqissaarluni tassani. Uanga inuutillunga ataasiaannaq unnukkut siniliarsinnaanikuuvunga sinilluartarlungalu tassa taakaniinnini suut tamaasa nipaanngaarmat illuat nipaqanngivilluni ikittuaraarannaarlutik 8 kilometer aatsaat biileqqaarluni Tintinaaramut illoqarfeeqqamut pisarlutik. Taava avinngarusimarsuarlutik. Tassani inuutillunga ilumut sinilluarnikuuvunga qaammatit pingasut. Accenti taakani Australiamiorpalaarpaat. Hello, mate. Wow. Fair dinkum. Imaattumik, Sydney internationaliorsuarami. Sydney taava taakani accenti Australiamiorpaluttut qaqutigoornerulaarput. Aasinak. Tassa good mate-ernerpassuk. Kisianni inussiarnit taakaniittut. Soorlu arlaat kinaagaluarpalluunniit sakatsilaartoq. Sakatsilaaraanni kisianni tassa utoqqatserfigitilluni. Inussiarnersuaq. Qimuttuitsortarpugut taama 50 minutter tungaanut. Tassa aqqutaata tamaasa sinerujoortarpunga uanga. Eqqissivillu ernumanartoqarani. Suu. Kisianni maluginiagara. Taamanikkut ukiorpassuarni qaangiupput neriuppunga allanngorsimassasoq. Nunap inoqqaavinut Qaqortunut amillit imaat. Soorlu ajattuisartut. Soorlu, Aboriginalinnut. Aboriginals, aap. Eqqaamaqqissaarpara. Kingorna aatsaat inersimasunngorlunga paasivara immaqa racistiulaartartut. Aap. Imaat. Aboriginalsinngooq imaat. Qanormaa. Oorinik tunisittarput governmentiminngaanniit asulinngooq pisarput soorlu taamatut. Eqqartorneqartarlutik. Uffalu immaqa nunakukassaat. Aa, tassami. Taamaattunik takorpianngilaq taamaallaat imaattortut taakku soorlu takutitsisartut soorlu Danmarkimi soorlu indianerit. Taama takutitsisartut. Taamaattut. Ja. Kisianni tassa 17-imi naammassigutit? Ja, 17-imi naammassivunga. Ulluinnarni qanoq isikkoqarpa sulisarnerit? Massakkut psykiatriimi suleriarlunga anstaltimi sulinikuuvunga. Anstaltimi uiga naapippara. Anstaltertoq. Imaat. Anstaltimi aamma sulisoq. Kisianni taamanikkut kammagiinnarluta. Nå, kisianni anstaltiminngaanniit allorfimmi suleriarlunga. Anaamik taava familiecenterimiilaariarlunga ilaqutariinnut tunngasoq aappariinni meeqqat ilinniarfigeriarlugit allorfimmiilaariarlunga namminersulerpunga ukiut pingasut affarlu qaangiummata tamakkiisumik. Ukiut tallimat namminersoreerlunga saniatigut taava juunimi 2022-mi namminersulerpunga. Taava tassa nammineq tassani aqulerpara qanoq ulluinnaqissanerlunga. Massakkut siusinnerpaamik ullaakkut qulaaluaneertarpunga. Taava kingusinnerpaamillu pingasunik soraartarlunga. Ilaatigut immaqa qaammammut ataaseq marloriarlunga sisamanut soraartarlunga. Taava klienteqartarpunga ullormut ataaseq pingasut cirka immaqa sisamat qaqutikkut taava gruppesupervisionit aamma ingerlallugit. Tassa eqimattaaqqat suliffeqarfimminngaanneersut meeqqat inuusuttut angerlarsimaffianni sulisut, allat oqaloqatiginnittartut, superviseertarpakka sulineranni arlaannik apeqqutissaat, sullissinerminni nalorsaleraangamik inunnik sullissinerminni, naa una toruna qanoq ililaraa una suleqatigiinneq ajulerpara qanoq una inuk ingerlariaqqiffigineq ajulerpara imaluunniit suliffimmi uunga killissimavunga ingerlariaqqinneq ajulerlunga qanoq toruna iliorta taava eqqartortarparput suliffeqarfimmi qanoq inuttut sulisutullu oqinnerusumik ingerlassinnaanissaa ineriartorsinnaanissaalu. Taanna nuannaarsuataartarpara. Ingammik eqimattakkuutaarluni. Taava saniatigut pikkorissaanerit ingerlattarpagut. Aamma nuannaarsuarpakka taakkua saqqummiinerillu. Soorlu ataasinngorpat ilaqutariit paarsisartut, meeqqanik. Børnehjemmimukarnatik, paarsisartunut pisartut. Taava taakku angajoqqaasianngortartut ima saqqummiivigissavakka ADHD pillugu. Soorlu taamatut. Taava sapaatip akunneri tulliani aamma qanormaa. Unge Centerimiittut inuusuttut aamma saqqummiivigissagakka. Assigiinngitsunik taava 11-ani aamma decembari aamma pikkorissaaneq. Taamatut. Ilaatigut unnukkut suleriasaarsinnaasarpunga ingammik ullukkut immaqa mailit imaluunniit allaffissornerit tilbud allallu kinguaattuulaarfigigaangakkit taava unnukkut sulisarlunga. Assigiinngitsorpassuit tassa imaattortarpatit. Nammineq piumasannik imaattoq ingerlarujoortarpunga. Taava massakkut sulisoqarpunga tamakkiisumik månedslønneqarluni suliffimmi iluani, psykoterapeuti, traumebehandleri. Assigiinngitsunik sulisoqallattaarnikuuvunga deltid saniatigooralugu sulisartut. Taava kisianni tamakkiisumik peqalerusullunga, peqalerama taava kisianni paasillutigu marluulluta, nå, immaqa uunga suliffimmut tulluarpallaanngilanga. Taanna nutaamik ujarlerlunga, ujarlersuataarlunga uannoqqissaaq suliffimmoqqissaaq tulluartoq. Taava anaanaga psykoterapeutiugami. Taavalu sullarittorujorujuulluni uannit soorlu ima soorlu tuk, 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 sullarinnerujusarami iluarsuataarluni. Taava uanga soorlu qalipaatilersuinerunnartarlunga. Taava qujanartumik piumagami taava massakkut tassa uanni sulivoq. Imaat. Tamakkiisumik allaffeqatigiippugut. Tassami imaat. Organiseerillaqqikkaangami ilaa soorlu uku imaat. Uatsinniisoq angajoqqaakkugut taamannak tulleriiaaqqissaarsinnaasut. Soorlu maani anaanagaluunniit aamma tassa initoreersuujuaannaapput uanga immaqa eqiagisakka tassa soorlu allaat najorama eqiaginngivillugu tamaasa nuannaarlugu suliarisaraat kisianni nammineq oqartaraluarpoq soorunami nuannarinngikkaluarlugit. Ja. Kisianni suliassaammata suliarisariaqarpaat ima disciplineqarsuarlutik. Ja, tassa taanna disciplin torragersuangara. Uanga disciplineqarsinnaasarpunga allattut, soorlu nuannarsuarukkit aatsaat, ima piumalluinnaruma taava taakkua suut tamaat angunissaata tungaanut iliuuseqarsinnaasarpunga. Kisianni soorlu isaasalerlugu pikkunaagisakka taakkua ajornartorsiutigersuartarpakka. Taava anaanaga taakku ingerlatiinnaavissinnaallugit. Taavalu aamma suliffimminni pikkorissuarluni. Taava iluarsuataarpoq taamani suleqatigiinneq. Sunamita peqqutaasinnaavit immaqa taakku namminiliiaarnikuugamik uatsinniit uagut soorlu uagut ikiortissuarluta GU-kkut tamaasa. Ila assigiinngittarnermik kisianni nalunngilara siusinnerulaartukkut taanna disciplin inuppassuit aamma taamanna perorsagaasartut, suliarissavatit, angussavatit. Kisianni soorunami ilaat perorsagaavallaarneq ajorput taamaattumik immaqa disciplinikinnerusarlutik. Kisianni soorlu immaqa angajoqqaat uku ittut perorsagaaqqissaarlutik. Taava immaqa nammineq kinaassuseriinnarlugu torertuusariaqarneq. Immaqa ilualliulertarput ilaatigut torinngikkunik. Taava immaqa qamuuna iluaqqusimaarnerussagamik. Soorlu immaqa assersuutigalugu taamanikkut 30-nik ukioqarmata angajoqqaaminiit inersimasuupput taava uagut 30-nik ukioqarluta sulineq unuutaasugut. Immaqa illit. Uanga anaanaga sulisorivara. Ja, naa, kisianni. Ja, nuunuutaavallaarnikuunngilanga. Ja. Imaattoq. Namminersuarnikuuvunga aamma. Kisianni nuunuutaalaarsimavutit. Ja, uanga tassa nukarliugama. Tassa imaattoq. Immaqa sammineqarnerunga anaananninngaanniit. Aamma una ataataga imaattoq. Peroriartoqatiginikuunnginnakku tassa anaanaga marluujuaannaavinnikuugatta immaqa taamaammat. Ja. Paasinarpoq. Ja. Taava suna sooruna suna peqqutaava psykologingorniarnerni? Siullermik qassinik ukioqarpunga. 20-nik ukioqarlunga. Naani, qanoq pinerpoq, 19-nik missaani ukioqarlunga. GU naammassisussaallugu. Qinnuteqaasiornikuugama aappakora Danmarkimut atualertussaammat, Danmarkimut ilaarusullunga, karakterikka qaffassarusullugu ukioq ataaseq siulleq. Taava immersuinnapujukkama, pappilissat sidste øjeblikkerlunga, qassit minutsiinnanngortoq tunniunnissaa matulersoq, tunniutipallappaat allaffimmut. Taava nassiutiinnarlugu tassa ima supplerertussaallunga nalunagu taamatut. Taava Australiamiillunga tassani paaseriasaarpara psykologikissaatitut siullertut allattoorsimallugu aali pilotnngorusullunga. Immaqa, ima psykologeeqqammeriarama immaqa itsitut allaannarsimallugu. Taava studievejlederi Danmarkimiittut oqarfigalunga karakteritit naammakkamik supplerersinnaatitaanngilatit taavalu. Haja. Aa, kisianni psykologimut qinnuteqaassuppakkit aggustimi atualissuutit psykologimut. Taavalu, haa, sooruna psykologi? Illit allassimagakku. Taava, nå, okay. Taava psykologilerpunga. Så. Kisianni nuannarinikuuara psykologi imaattumi. Gymnasiami. Kisianni misiginnartarpunga universitet aqqutissuissimagaanga tassunga pinissannut. Aa. Kisianni nammineerlunga misiginikuunngilanga toqqarlugu qanoq anerpoq. Kisianni nakorsanngornissannut sangorusuttarnikuugaluarpunga, kisianni eqiagalugu matematik A toqqarnikuugaluarakku GU-mi, arfineq-marluusimagatta toqqarlugu, arfineq-pingasuugutta aatsaat holdinngorsinnaalluta. Taava matematik A pinikuunnginnakku nakorsanngorniaruma aatsaat aanngorteqqaartussaallugu matematik. Eqiagiinnarlugu psykologi ingerlatiinnarpara. Aamma qujasarpunga ingerlatiinnarsimagakku. Nakorsaq aamma ila sivisoorujussuarmik aamma atuartarput taakku ila. Aamma ukiut arfinillit. Aamma psykolog. Tallimat. Tallimat. Taava ukiut arfinillit atuarpara sulilernissannut piareersimananga ullaakkut makittarnissannut. Misilikkaluarpara makittarlunga ukiut tallimat ullaakkut kisianni artorsaatigersuarpara, 8 tiimit sulinissaa artorsaatigersuarpara, uannuunngissuarpoq, qasorujussuartarpunga, aamma naggataatigut stressimik eqqugaajuaannavippunga. Sulerujussuartarama annertoorujussuarmik, kisianni taava pisaqartittarlugu pauserujussuarnissaq. Annertoorujussuarmik angusaqartarpunga piffissap annikitsuaraaqqap iluani, taava naggataatigut sivisuumik uninngaarusaarnissaa pisaqartittarlugu. Taava kisianni ila 8 til 16 suligaanni stabiliusariaqarami suleruloorsimagaanni aamma aqaguani sulisussavat, aamma aqaguani. Taava taanna inississinnaaneq ajorakku. Taava tassa massakkut iluarsuataarpoq nammineq aqussinnaallugu. Aa. Arfineq-pingasuus nuussaarnikuuvunga, arfineq-pingasuuneeqqinnavianngilanga projekteqartinnanga. Tassa namminersoriaatsit assigiinngitsorujussuugamik soorlu uku assersuutigalugu immaqa sanasut namminersortut taakku, namminersortut oqartarput soorlugooq sulinerullutik. Ja. Tassa taakku arfineq-marlunninngaanniit taamani sulerujussuaannavittarput taava, JJ aamma ippassaq KNR-ikkooqatigivarsi ila. Ja. Ja, taanna aamma namminersortugami taassuma aamma sulinera taamaattuunngilaq taanna aqutsinera immikkut sulisoqarluni. Ulloq eqqissilluni atorujoorsinnaasarpaa. Taama illit taamaappasippoq. Illit nammineq aalajangissuaq qassiniissanerlutit. Ja. Suleruloortoorsinnaasarpunga projekti amerlanerpaat nuannerunarpallaaq angeqattaartooraangakkit. Taava imminut pisarisoorsinnaasarpunga kisianni tassa namminersortuuneq ilinniagassaavoq uannut. Aamma qularnanngilaq immaqa amerlasuunut kisianni sungiussassaavoq. Aamma eqqissilluni inoorusaarniaraanni passiv indkomsteqarnissaq soorlu saniatigut nammineq oori aamma isaasoqarnissaa pisariaqarsinnaasarpoq taannalu aamma amerlanerpaat immaqa taanna sulissutigeqqaartariaqartarpaat eqqissillutik ulloqalernissartik anguniarlugu. Massakkut qanoq saaffigitissuarsuartuaannarpunga ullut tamaasa suliassanik. Taava piffissangaatsiaq massakkut aamma atortarpara, administration allaffissorneq maililu akillugit. Taavalu una suliassaq tigoorusuppara imaluunniit allamik ingerlateqqissavara soorlu taamatut. Qujamasunnarpoq soorunami uanga toqqarusukkaatigut sullinneqarusullutik. Taava ilaatigut kisianni piffissaq eqqarsaatigalugu taavalu uanga sulinikinnerulaartarnera eqqarsaatigalugu. Inississuiniartarpunga suna tigusinnaanerlugu sunalu tigusinnaannginnerlugu. Imaattoq uagut qaqugukkummaannaajuna juullikkunni naima aasaanerani opgavegut ikilerujussuartarput. Aamma illit arlaatigut opgave, tassami saaffiginnittut amerlanerulertarpat taarsiartornerani immaqaluunniit. Ja. Projektit imaat saaffiginnissutigineqartuaannarput ukioq naallugu, kisianni immaqa amerlanerusinnaasarput november oktoberikkunni immaqa soorlu budgetimi ilaatigut ukiup sinnerani atugassatit sinneqarsimatillutigit pikkorissarusuttut, saqqummiiffigineqarusuttut, teambuildingerusuttut, imaluunniit ataatsimoorlutik suleqatigiittut sammisaqarusuttut, imaluunniit ataatsimeeqatigeqarusuttut, imaluunniit suliffeqarfimminni malittarisassaat struktur, retningslinjat, procedure sukaterusuppaat, tarnikkut peqqissuseq suliffeqarfimmi nukassaarusuppaat. Taakkua takkutipiloorsinnaasarput ilaatigut oktoberi, september, budgetteqarfik immaqa naannginnerani. Taava inuinnaat saaffiginnittartut oqaloqateqarusullutik. Immaqa terapi eqqarsaatigalugu. Soorluuna aamma oktoberikkuukkajunnerusartoq. Taava juunikkunni ikinnerulaartarlutik. Arlaannik periuseqarpit, arlaat sukuluumik naapitsinnikuunngitsut oqaloqatigiartoraangatit imaattoq toqqissisimatinnissaannut arlaannik? Kinaluunniit isernissaa sungiusimappagu oqaloqateqarnerluunniit sungiusimanngippagu ini toqqissisimanartuunissaa, taava uanga piareersimasarpunga aamma saniuteqarfikka tunngallutik toqqissisimanarpalaarlutik, soorlu ila timigut oqaloqatigiittarput aamma oqaatsigut atunngikkaluarlugit, tassuunartaatigut toqqissisimaneq uanga tunniukkusuttarpara imaattoq. Silaannarmi aamma. Tassuunartaatigut oqiliartulertarpoq. Taava aamma ingikkaangatta pissangalaaraangatta, imaluunniit uanga pissanganarpunga kisianni pissangalaaraangat oqaasertalilaarsinnaasarpugut. Naa, qanoq ippa, oqaloqateqarnikuuit? Ilai siullermeerlutik pissangalaarsinnaasarput, ilinnut pissanganarpa? Aa, ja, pissanganalaarpoq tassa. Ajunngilluinnarpoq. Imaattoq nalinginnaasuuvoq. Taamatut oqaasertalilaarlugu. Soorlu massagiaasartarfinni aamma iseraanni taamaattuaq nipilersuut eqqissisimasut appisimaarujortarput iserfiginissaa. Ja. Tuallannartarpoq. Ippassaqqissaaq. Ippassaani. Aatsaat højttalereerarsiuvunga imaattoq. Meditationsmusikkeqalernissaa allaffipput. Kisianni aamma uanga iserfigisanni psykologit meditationsmusikkeqarnikuunngisaannarput. Kisianni eqqarsarlunga suleqatigalugu anaanagalu nuannerunartillugu imaattoq gangimi iserfigisaanni utaqqisarfimmi nipilersuuteqarujoornissaa. Arlaannik sullitaartillutit imaattortoqaraangat soorlu sakkortuunik misigisaminni eqqartuigaangat arlaannut qanoq imaattortarpit soorlu tusarnaareersimagakkit arlaannik qisuariaateq imaattoqartarpa sunniuteqartarpa soraareraangavit? Naa. Pingaartissuataartarpara assigiinngitsunik immaqa oqaloqatiginnittartut periuseqartarput, ilai upperisat iluaquttaasarput. Taava soorlu upperisarpara inuk saninniittoq pisariaqartitsippat sanianiissinnaavunga. Taava tusarnaarsinnaavunga. Soorlu nukik uanga pigisara tunniunneq ajorpara kisianni nukik immaqa asuli imaattoq universitetsiminngaanneersoq aqqutigatillunga tunniukkusuttarpara upperillugu taamatut aqqutaaginnarlunga. Taava uanga minus kontora minusernani aqqutaaginnarlunga taavalu nukissaqaannarlunga. Taavalu tarnerata inuunermini misigisassai ataqqeqqissaarlugit, paasisinnaallugit inissaqartillugit, nalilersornagit, una ajorluinnarpoq, una ajunngilluinnarpoq. Kisianni pisariaqartitsinera naapertorlugu sanianiillunga. Misigissutsit annertuppata, annikippata sanianiissinnaallunga. Nalunagu uuma misigissuserivai, uanga misigissuserinngilakka. Sunnertissinnaavunga malugisinnaavara ilaatigut aamma soorlu tulluaraangat aliasuummerpunga soorlu qullilisinnaasarpunga, imaluunniit illaqataasinnaasarpunga, kisianni pingaartittarpara aamma timiminngaanniit peernissaa. Taava malunnarsingaangat immaqa arlaat toqqissisimanngitsoq. Ilami immitsinnut malugisinnaasarpugut, taava oqaasertaliisinnaasarpunga, timi qanoq ippa, timi qanoq ippa, timaa qarasaalu ataqatigiissinniarsaralugit, taava ataqatigiippallaarsimanngikkaangatta arlaatigut aamma sammisaqalaarsinnaasarpugut, nikuilaarluta timi aalatilaarlugu. Taava aamma ilaallunga ilaa. Imaluunniit meditationeqalaarluta itisuumik anersaartoqatigiilluta taava aamma ilaallunga. Taava timima maluginnissinnaanera tatigeqqissaartarpara, namminersuisinnaanera tatigeqqissaartarpara, peqatigeqqissaarlugu malugisinnaasaa malugisinnaasarakkit taava imminut aamma soorunami ikiorniarlunga assigiinngitsutigut pisarpugut. Taava anillakkaangata silaannaq salittuaannarpara aamma aniatillugu salillugu, uterfissaanut utertillugit takorloorlugu manna nutaanngoqittoq isertoqaqqinnissaata tungaanut. Kisianni soorunami ilaatigut qasusinnaasarpugut allatulli når man er på ilaa soorlu eqqissilluni soorlu allarujooraanni ilaa nukiit atornagit imaat. Allatut nukiit atorneqartarpoq kisianni imatut oqaluinnaavilluni taamannak pingaartitsilluni sanianilluni taanna ilaatigut soorunami nukinnik atuinarsinnaasarpoq taamaattumik oqaloqatigiinnerit amerlavallaartinneri ajorpakka. Tassa uagut kalaallit ilaa oqaluttorsuunnginnatta timerput, tassa sulisartut uku sullarissorsuarnik ulikkaarput taava uagut timigut oqaluttuunerusut annissuivallaartuunnginnerusullu ulikkaariartupiloortarpugut. Kisianni taava pisariaqartarsorivit eqqartuilaartarnissaq arlaat qanoq inuinnaap ulloq oqinnerulersissinnaavaa ulikkaariartortoq arlaannilluunniit. Imminut aallaavigissaguma ulikkaariartuleraangama tassa pisariaqartittarpara nuannarisannik sammisaqarnissara soorlu. Ima. Timersorusuttaalerpunga kisianni mikisuuteqarama taanna piffissaq annikilaarpoq kisianni immitsinnut killigut maluginissaat pingaaruteqartarput, ilaatigut sungiussagassaasarput. Ilai soorlu nuanniitsunik eqqarsaateqaqqajaalersimaguni, imaluunniit timi arlaat iluaqqajaalersimaguni, taakkuukkajuttarput siulliit oqariartortut ulikkaariartulerputit, qasulerputit. Taava immaqa ulikkaariartortutut takussutissatut tigunngitsoorlugu eqqarsaatit immaqa oqimaalippata, oqimaalinerat upperiinnarlugu ingerlattoorsinnaasarpagut. Soorlu taava ullora negativiorsuartoq, sooruna inuuneq taama kaatigisoq assersuut. Sooruna una inuk taama eqianartigisoq assersuut. Kisianni immaqa aali taama eqqarsalerpunga una inuk eqiagisara eqiagileqqissimallugit. Taava soorlu uanga ilaatigut. Uiga asarsuataarpara nuannaarsaarpara. Kisianni qasuleraangama soorlu torersaanerulaarsimaguniluunniimmi assersuut. Imaluunniit soorunami aamma imannak torersaasoq soorlu. Ja. Soorunami aamma energidrikkitortoq soorlu taakkua eqqarsaatit takkuqqajaalersimagunik. Ja. Imaanngitsoq taava isumaluttunga, aqanuuna qinngarigiga kisianni qasulersimagama aana eqqarsaatit taakkua illikartinnissaannik nukissaarussimagama takkuteqqajaanerulertut. Ila eqqarsaaterpassuit takkussuuttarput, nukissaqarfigaangatsigit eqianartut piiartarpagut, aatsaat nukissaarukkaangatta eqqarsaatit tigullugillu atorsuaalersinnaasarpagut. Kisianni taanna maluginiarnissaa nå takkuttoruna qasulersimagama. Taakkua malugisinnaagaanni timi iluaallivoq, qitera annernarsivoq. Nå, taava qasulersimavunga, taava sulianniit nukinnik atuiffiusuminngaanniit unikaallattariaqalersimavunga. Qanoq taava unikaallassuunga. Qanoq iliussuunga eqqissisimaarniarlunga. Sinissuunga timigit aalatilaassuaraa, sammisaqassuunga nuannarisannik, kammalaatikka ilagissavakka. Imaluunniit meeqqakka arlaatigut sammisaqaqatigilaassavakka attaveqarfigilaarlugit. Timikkulluunniit attorneqalaarlunga arlaatigut. Soorlu sungiussagassaasinnaasarput kisianni eqqumaffigineratigut malunnarsisarput qaqugukkut killikka sumiinnersut taavalu qanoq iliussaanga qaa imminut qaangerpallaassanngikkuma stressimik depression angstimillu eqqugaassanngikkuma. Amerlasuusugut sulereeraangatta soraaraangatta suliffik nassarlugu angerlamut energi taanna nassartoorrattaarunarparput. Tassani immaqa nassarnarsisarpoq, immaqaliaasiit ila 8 tiimit immaqaliaasiit inuiattut suleriaaseq tulluunngikkaluartoq. Oqarputit ila inuppassuussugut. Soormitaava una ila apeqqusiinnarnagu sooruna taamak nassartartigipput, kisianni immaqa aamma aperisoqarsinnaavoq sooruna taamak nassartartigipput allatut. Immaqaana 8 tiimit piviusumik annertuallaaraluartoq. Immaqaana 8 tiimit sulisussaanngikkaluartugut. Immaqa sivikinnerusuuppat immaqa suliffik tassa nukissaqarnerussagaluarpugut suliffik qimannissaanut. Ila nukinnik atuinnartarpoq suliffik qimannerani iparaalaarluni. Aalajangiussaavoq. Taava aalajangiiniarneq nukinnik atuinnartarpoq. Taava qasoqqalluni sulivallaarsimalluni aalajangernissaat unitsillugu pinngitsoornarsinnaasarpoq, taamaattumik angerlaakkuminarnerusarluni immaqa qasuallaarnerup pianik. Soorlu tassuunartaatigut qulaaninngaanniit immaqa peqquserusunneruara. Noah, qangama tallimanngornermi suliakkerneqarama imaattoq suliaqarfissara, imaattoq sulli garaasiaq ikuallannikoq tallimanngorneq. Taakkununnga naa qangaammalli suliassara tipissua. Qamuuna pisaritereerlunga suliassannut suliarallugu aallartikkakku. Pausereerama taakkunngaaqqikkiartorninni biilerlunga. Saanilliarusukkama. Suliarfissaaq nalunagu tipittoq ikuallannikoq imaattoq sarfassaa aaqqinniagara, ajornartoq imaattoq aaqqinnissaanut nalorsassutigulaarlugu kisianni aaqqittariaqarlugu. Taakkununnga ulloqeqqaarnerma kingorna suliarujoorpara kiisa pingasunut pausertaratta pingasunut pausinngitsoorlunga naammasserusukkakku. Sulerisuugavit? Elektrikeriuvoq. Ja. Taava. Suliassara naammassigakku nalunngilara aamma ataasinngornermi taakunngartussaallunga. Taava qujavunga tassani tallimanngornermut pissutigalugu tassani assut suliaqarfigakka kamannaarsuarakku, tassami suliassakka uanga kamannaarsuarlu allaat elektrikeriunera apeqquserlugu sooruna elektrikeriusunga suliarat tujorminangaarmat. Taava qujanartumik tallimanngornermi tassa weekendimi taanna suliaqarfissara artorsaatigalugu tassa eqqarsaatigerujoorlunga ajunngilaq weekendit piffissarilerpara tassa imaattoq tukkiartuaarnissanut ataasinngornermi taakkunannga oqinneruvoq. Ja. Imaattoq eqqarsaatigereerlunga. Ja, suliassaannaavoq tassa. Ja. Allalernaqaaq. Tassa aamma ilaatigut minersortuulluni projektikuussutut tunineqarsimagaanni angersimallunilu. Qanorluunniit nammineq angigaluaraanni, qanorluunniit pingaartitsilluni nuannarigaluaraanni aamma ilaatigut piffeqartarpoq taanna sooruna aamma angersimagit sooruna taama sulisariaqartunga soorlu tunniutiinnarusussuseq. Ilaatigut immaqa ajortoqarsimavoq aqussinnaanngisamik. Immaqa ilaatigut suliffiup avataatigut immaqa pisoqarsimavoq artorsarluni, kisianni taava suliffimmi aamma tunniussimasariaqarluni angernikuugama sulisariaqarakku. Taava taanna qularnanngilaq namminersortorpassuit aamma aqqusaartaraat soorlu, shit. Qasunnaq, qasunavik, ila taanna. Nilliarusulluni, sunaana, ila. Jaa. Kisianni tassa ingerlaannartariaqarluni. Taamaattumik immaqa tassuunartaatigut allaaqutigisinnaasarpaat tunniutiinnarnani ingerlaannarsinnaaneq ajornartorsiut assigiinngitsut takkuttut, aaqqiissuteqarfigisinnaallugu imaluunniit qamuuna iliuuseqarnittut akuerinerullugu inissaqartinnerullugillu naammassiinnarsinnaanissaannut inissiineq. Taakkuukkajortarput taava namminersortut aamma ingerlarsuunnarsinnaaneq. Aamma tassani uanga eqqarsaatigilluarlumi tassa maluginiarunarpara tassani suliassaannaanngilaq kisianni aamma avatagiisikka tassani taamannak sakkortuumik tiguneq peqquteqaqataagunarpoq immaqa tassani, tassaniugunarmat suliassaqareerlunga, allanik suliassarpassuaqareerlunga naammassineqanngitsoq immaqa alliartuaarusaarneranni imminut kinguarsaqattaarlunga taava, ja, klikkertittoorlunga taava tassani weekendimi aamma tassa suliariunarpakka soorlu tiimikka allattunngitsoorneri isumagalugit, ja, ini tukattuuppat aamma takuneqarsinnaavoq sumiinnerlunga taava torersaraanni soorlu torersaalaarninnguaq sivikeruttortoq tassa atupallukkaanni soorlu, suna tamaat, ja, oqileriasaartoq. Mikisuaqqat annertoorujussuanngorsinnaasaramik. Tassa taamaammat soorlu tassani illit suliaqarninni illut sipittoq taannaannaannginnami ila avatangiisit ilinnut qanoq innersuut suliassatit allamik qanoq isikkoqarnersoq aamma sunniuteqaqataasarput. Taamaattumik ila takkutissinnaasarput assersuutigiinnarlugu una suliassaq tipittumillu nuanniigeqaara inissaqartinngilara. Taava kisianni aperigaanni allanik suliassaqaravit aamma. Sunuku aamma allat nukissaajaataasut ilinni. Allaat una suliassat anneq inissaqartikkunnaarlugu. Imaluunniit eqiagalugu kisianni nukissaqarfiganut inissaqartinnagu. Taava taakku minneri suliarigaanni soorlu taakkua torersaanerit allallu tiimit allattorlugit. Taava nukissaqaleriasaarsinnaavugut una anneq suliassaq suliarinissaanut. Taamatut ila ingerlaarsorusaarneq aamma isikkoqartarnerat takutiinnarpat. Taamatut immitsinnut inissittoortarpugut ilaannikkut una ajornartorsiut ataaseq isumaqalertarpugut unaannaavoq ajornartorsiut. Taava illit suliarisarpiuk imaattoq soorlu aana ajornartorsiut kisianni immaqa tassunga ajornartorsiormut peqqaanngikkaluarlutit aamma allanik soqarpit? Assersuut immaqa ersarinnerpaaq meeqqat. Meerarput imaappoq. Imannak atuarfimmi imannak pissuseqarpoq. Taava meeraq immaqa sammiinnarnagu atuarfimmi qanoq malussaritsigiva, qanoq tusaasaritsigiva, atuarsinnaanera qanoq ippa, nipituallaartumiippa, angajoqqaavi angerlarsimaffimmi peqanngippallaarpa imaluunniit kamaatillattaasarpa imaluunniit arlaannik pisoqarnikuua. Taava qanoq angajoqqaat attaveqarsinnaapput meeqqamut meeraq oqinnerusumik ulloqalissappat. Tassani ersarinnerpaakkuuttarpoq immaqa avatangiisai isiginerani taava meeraq oqilisinnaasarluni. Taavalu immaqa soorlu depression, fødselsdepressioneqarpunga. Assersuut erneqqammerlunga depressioneqarpunga. Taava kisianni immaqa sunaaffa ilaqutariit ataatsimoorunnaarsimasut immaqa tapersersornera annikippallaalersimasoq, immaqa aappariinnerliorput, immaqa aapparisaa chokkeqqavoq, tupaqqavoq, taavalu peqataarpiarsinnaajunnaarluni. Taava kisianni ukkatarivaa kisimi ali nakkaqqasunga. Taava sunaaffa sulivallaartoqasuallaarluni kisimiippallaarsimasoq. Tassuunartaatigut avatangiisit pingaaruteqartarput qiviarnissaat. Sunaluunniit katsorsarneq kisimiissutaasariaqanngilaq, ataatsimoorluta taanna katsorsartartugut, ineriartortartugut, inuit akornanniitilluta. Taava taanna uanga pingaartissuataartarpara aamma avatangiisit qiviarnissaat. Inuiaqatigiit, taamaattumik aamma inuiaqatigiilerujussorujussuusarpunga ulluinnarni. Inuiaqatigiinnut oqariartuuteqarusuttarpunga pissutigalugu inuk ataasiakkaamut aamma atassuteqaqqissaartarmat peqqissutsimut. Qaqugukkut imannak ima soorlu assersuutigalugu GU-rnimma første HTX-ernimma nalaanni 10-11-miusimassooq. Taamanikkut tulleriissiusaannarlugit kammalaatikka marluk annaanikuuakka tassa aappaa uummatimigut imaattoq. Ajoquteqarunarluni tassani imaattoq. Tassa qarasaat toqorama qaminnikuuaat. Taava aappaa snescootererluni imaattoq. Ajunaarluni imaattoq. Aamma peerunnikuummat taava tassani. Tassa nalugakku imaattoq. Qanoq inississallu soorlu misigigama uku marluk ikinngutikka annaallugit kisianni imannak qaniginerpaanagit kisianni uannut sunneeqataallutik imaannikuunngilagut tassami. Ajornartorsiut uanniittussaanngilaq taava soorlu imminut imaattoq soorlu qasuterujoorlunga kisianni taamanikkut soorlu nalusimavara immaqa pisariaqarsimagaluartoq. Sukuluumiinnissaq. Taava amerlasuut aamma tassa nalusarpaat sumiittarpa killinga. Kollegiattarpaat immaqa pisariaqarpoq psykologimik oqaloqateqalaarnissaq. Annaasaqarnermi qisuariaatsit nalinginnaasuupput, nakkaqqaneq nalinginnaasuuvoq, ulorianartuunngilaq, annernartuuvoq kisianni ajortuunngilaq. Taava sakkortuumik misigisaqarnerit nalinginnaapput qisuariaateqarluni. Kisianni psykologimik immaqa pisariaqalertarpoq. Immaqa qaammat ataaseq sinnerlugu sivisuallaamilluunniit sakkortuumik qisuariaatsit atuinnavissimagaanni. Ingerlarsuunnaavilluni ajorsuaaginnaavilluni sivitsortumik. Taava tassuunartaatigut katsorsarneqarnissaq imaluunniit oqaloqateqarnissaq pisariaqalersinnaasarpoq. Kisianni eqqaarusuppara inuit tusaaneqaraangamik paasineqarlutik naapinneqarlutik psykologisariaqanngilaq aamma taanna katsorsaaterujorujussuusoq immitsinnullu immaqa nalilersuinitsinni annikivallaartoortarpugut psykologinngikkaluarluta katsorsaasuunngikkaluarluta qanoq inummut tusarnaarutta naapitsigutta qiviarlugu naleqatigigaanni qanoq aamma taannanngorluni katsorsaataasinnaatiginersoq. Taamaattumik takorloorsuppara immaqa illit taamanikkut annaasaqaravit immaqa amigaatigilaarsimavit avatangiiseqarnissaq eqqartueqatigisinnaallusi, avatangiiseqarnissat taakkua samminerulaarlugit, paasineqarnerulaarlutik, eqitaarneqarnerulaarlutik taakkoqqissaat pillugit. Taava avatangiisit immaqa eqqumaffiginerulerutsigu nipangiinnarnatta taamannak samminerulerutsigu immaqa psykologisiunissaq aamma pisariaqartinneq annikilliumaarput. Tassa ilaasa uanga aamma nammineq ukiorpassuit atuarinikuuara tassa taamannak. Oqaloqateqarnanga. Assut tassanngaannaq nakkariasaartarlunga kisiannilu imannak misigisarlunga. Tassani nalullugu inuit allat qaqugukkuuna ajortartoq taanna misigissuseq qaquguuna sumiuna killeqartoq soorlu. Assersuutigalugu uanga napparsimanngisaannaavikkama sulisinnaasillunga suliuaannarama taava eqqarsaatigisarakkit sulinngitsoortut napparsimagamigooq qanoruna napparsimatigigamik sulinngitsut soorlu. Uattaaq sulinngittarama napparsimavissoraangama taama tassani immaqa tassaneeqataaginnarpoq. Imaattornikuunera. Taakku annaasaqarninni immaqa imminut apeqqusilaarlunga taama ajortigiva uannut taama sunniuteqartigiva arlaannik oqaloqateqaqqinnissannut. Taamanikkut tassa taamatut ingerlarujoorput, oqaloqateqassananga ajunngilaq tassa, immaqa uannut annertunera, annertunerpaamiissutut immaqa misiginngeriarakku naluara. Kisianni tassa kammalaatima pingajuat taanna imminornikuugami meeraallutali tassa imaattorujoortoq. Naluara sooq orniginartittarnikuusimanera allaat nassillunga imaattumik. Aput atini allappaa, nakkaqqalaartuaannarami aamma taanna. Taava taassuma peerutereernerup kingorna imannak inissinnikuuvunga naamik. Taamatut ingerlaannarsinnaanngilanga, taamannak nakkaqqarujuuginnaavissinnaanngilanga, ingerlariaqqittariaqarpunga uannut imminut pinerullunga. Taava tassanngaanniit, okay, ajunngilaq. Ja, isiginnittariaaseq allanngortittariaqarpara. Tassa imminut taamannak ikiorlunga imaattoq. Arlaannik immaqa nipaattooriarama psykologimillu immaqa angajoqqaanillu oqaloqateqarnanga tassa imminut aalajangiunnikuuara taamatut ingerlasinnaanngilanga. Kisianni aamma kingusinne paasinikuuara depression ataasiinnaanngilaq. Depression assigiinngitsorpassuupput imaattoq. Una kammalaatinnut imaattoq. Depressioni tassa pigisimagunagara tassa taakku. Taanna qaangeeriarakku misigalunga qaangerpara. Tullissaani misigeqqissagukku arlaanniluunniit qaangersinnaassavara. Taava tullissaaq paasileriasaarpara aamma aappariinnermi aamma alla depression aamma allarluinnaavugut. Taava tassuunaatigut maluginialernikuuakka atuarlugilluugunarpoq assigiinngitsorpassuusinnaapput mikisuaqqaminngaanniit angisoorujussuarmut. Tassa taamaakkami. Imaat Taavalu taanna oqaatigisat immaqa kisimiissutigisimanera. Aamma angutiit ilaatigut pigisinnaasaramikku ajornartorsiut misileqqaarlugu namminneq aaqqinniarsaralugu taava aaqqissinnaanngikkaanni nå aatsaat imaattoq ikiortissarsiorneq. Kisianni ullutsinni isumaqarpunga immaqa ajornannginnerulaartariaqartoq, nå. Soorlu imaanngitsoq nakkaqqarujussuaqqaarluni aatsaat oqaloqateqartariaqartunga. Ilaatigulluunniit oqaloqateqarusulaaraanni psykologit oqaloqatigineqarsinnaapput imaanngitsoq suut tamaat aatsaat ikuallalerpat ajornartorujussuarpat aatsaat oqaloqatigineqassasut. Soorlu uanga qaammammut psykologimut oqaloqateqartarpunga. Imaanngitsoq nakkaqqarujussuarama ilaa. Kisianni ilaatigut pisariaqartittarpara arlaat oqaasinnguulaarnissaa aappannuunngitsoq, kammalaatinnuunngitsoq, kisianni allamut tatigisannut uannoqqissaaq kisimi eqqartorusaarlunga tusarnaarpallaartariaqarnagu allap uannut oqaasissai. Taava iluarisarpara taava qaammammut oqaloqateqarlunga. Egenterapi taama taasarpaat. Taava ilaa. Imaanngitsoq ukiumut ataasiaq, imaanngitsoq inuunermut marloriaannaq kisianni qaammammut tassa oqaloqateqarusaartarpunga. Iluarisarpara. Taava taanna innersuussinnaavara. Aamma ilaatigut aapparalu parterapeersinnaasarpugut. Imaanngitsoq ajuvissoratta ilaa. Kisianni immaqa una attaveqatigeriaaseq aaqqinneq ajulerparput, taava pingajoqarluta eqqartulaartigu, oqinnerusumik unammillernartuuterput qaangipallannerussagatsigu. Ajornannginnerusuunissaa taanna kissaatiginartarpoq. Kisianni soorunalimi aamma aap namminersortut ikipput taavalu piffissakittarput soorunami taanna unammillernartarpoq. Kisianni suliffeqarfinninngaanniit kommunini selvstyrenilu aamma assigiinngitsunik peqartarpoq saaffigineqarsinnaasut. Naa, tassa immaqa ikinneratigut. Kisianni Pia imaattuliu. Qanoq? Ingerlasussaavugut qanittumik. Ja, tassa, ja, sivikitsunnguaq una imaattoq. Tassa taamanikkut kammalaatitit iminerneritta kingorna tassa imaattornikuugatta. Oqaloqateqartussanngoratta taava naapikkatta tassami. Ja, tassa imaattoq. Kammalaatitit ikinngutaat taamannak naapeqatigilaarlugu. Taava sianerfigitikkama, psykologiumiippunga imaattoq. Oqaloqateqalerpunga taanna imaattoq. Taakani sulisut oqarput. Psykologiunngilanga. Kisianni taamanikkut eqqaamavara imaattorlunga. Soorlu sakkortunaalaarlugu psykologiunngilarooq. Nå, tassanngaanniit nammineertariaqarpunga. Psykoterapeut immaqa. Immaqami. Eqqaamanngilara 2000 qassimiippugut, 15-imiugunarpoq. Taamanikkut. Psykoterapeutit aamma pikkorissorujussuupput. Ja. Taava una imaattortussaavutit 11.12-iluma. December. Susussaavit? Antarialu pikkorissaasussaavugut Hotel Hans Egedemi. Imaattoq. Tarnikkut ikioqqaarneq, imminut toqunnissamut pinaveersaartitsineq taavalu attaveqatigeriaaseq ineriartortitsisoq sammillugu pikkorissaasussaavugut. Massakkut ammasumik nalunaartoqarsinnaavoq peqataajumagaanni. Taava peqataarniartut massakkut arlalinngoreerput. Erinigersuataarparput pikkorissaanissaq. Aamma pisariaqarnermik eqqartorluarnerunissaa qanoruna inuk sakkortuumik qisuariaateqartoq, sakkortuumik misigisaqarsimasoq. Qanoq sanianiissinnaavunga. Ilaatigut inuit nalorsaatigilaarsinnaasarpaat. Qanoq oqassaanga, qanoq tapersersussavara. Annaasaqarsimappat qanoq oqassaanga, imaluunniit tupaqqarujussuartut sanianiikkuma qanoq iliussaanga. Soorlu timikkut imaat fysisk førstehjælp ila aamma kursusertarput. Kisianni aamma tarneq timikkullu pingaaruteqartigivoq. Tarneqanngikkutta timerput inuusinnaanngilaq ila. Inuuvugut tarneqaratta, timeqaratta. Taamaattumik aamma eqqarsartaatigut misigisagut uagortarput aamma førstehjælpersinnaasariaqarpoq qisuariartilluni. Kisianni taanna nalorsaatigineqallattaasarpoq aamma paasinartumik. Taamaattumik taakkua pikkorissaassutigissavagut. Sakkortuumik pisoqarpat qanoq iliorsinnaavunga, soorlu uummat unissimappat pikkorissaassutigineqartarpoq ila uummat qanoq aallarsarneqarsinnaanersoq. Taava aamma inuiaqatigiit qujanartumik eqqartornerugatta taanna imminut toquttarneq. Taava pinaveersaartinniarlugu qanoruna inuk oqaloqatigisinnaagaga imminut toqukkusunnermik oqaaseqarsimappat imaluunniit ernumaguma. suut apeqqutigisinnaavat, qanoq pissuseqarsinnaavunga. Ersarissaqqissaarlugit, suut apeqqutigissavakka, immaqa suut arlaannik apeqqutiginngisaqassaanga. Taava immaqa nalilerukku ernumanavissortoq, kina taava saaffigissavara, qanoq iliussaanga. Taava kingorna aamma qanoq saaffigisinnaavara. Soorlu tamakkua. Taavalu immaqa ajorma ulluinnarniluunniit kammalaatiga artorsaateqartoq takusinnaagukku qanoq attavigisinnaavara ulluinnarni imminut toqunnianngikkaluarpoq immaqa sakkortuumik misigisaqaqqamminngilaq kisianni qanoq ineriartuutaasumik attaveqatigisinnaavugut imaanngitsoq ajornartorsiutiinnaat pillugit kisianni immaqa aamma ineriartuutissat angorusutat arlaatigulluunniit naapeqatigiiffigerusutat pillugit qanoq pitsaasumik qaffasinniarpalaarnanga annikkinniarpalaarnanga naleqqatigiillutali qanoq attaveqatigisinnaavugut. Tassa taakkua pikkorissaassutigissavagut. Tassa imaattoq. Tallimaanni killeqarpoq imaattoq tilmeldernissaq. Eqqaamanngilara-luunniit kisianni, ja, tilmeldingsfristeqarpoq. Tassa immaqa tallimaanni nerusimassaaq. Taava tassa namminersortuuvugut, nammineq imaattoq misigisarpassuaqarneq uanga kriseberedskabimi peqataanikuuvunga, national krise, nuna tamakkerlugu, qanormaa taasaqaanga. Pingasuarnermik, qanormaa, pisoqartillugu qisoriartartutuni, peqataasarnikuuvunga aamma Kujataani kriseberedskabimi imaattoq malittarisassaattoq naqqaninngaanniit kusassaqqillugit suliarinikuuakka pikkorissaassutigissallugu, nunaqarfinnut Qaqortumilu taavalu aamma anstaltimi aamma kriseberedskabimi imaattoq sundhedsafsnit iluani imaattoq naqqaninngaanniit suliarineqataaffiginikuullugit taava sakkortuumik pisoqartillugu aamma aallartartuunikuullunga. Aamma psykiatriimi suligallarama aamma imminut toqoriarsimasut aamma oqaloqatigisartuunikuuakka taavalu taamanna imminut toqoriaqqinnginnissaat imaluunniit imminut annerseqqinnginnissaat anguniarlugu aamma taanna attaveqatigiinneq oqaloqatigiinneq sammisartuunikuullugu. Aamma anaanaga Andrea Sørensenip peqatigisassara aamma nammineerluni misilittagarpassuarnik ulikkaarpoq. Taassuma iluani. Taava misilittakkagut atorlugit, atuarnikuusagut, kursusissutiginikuusagut, nammineerluni aamma suliffeqarfimmi misilittakkagut, nammineerluni aamma privatimik misiginikuusagut atorlugit taamannak pikkorissaassut ilusilersornikuuarput. Peqataaneq 4.999 kroneqarpoq. Hotel Hans Egedemiippoq, nerisaqarneq ilaareerpoq, taavalu paasissutissat, tigusassat, pappilissat, immersorneqarsinnaasut pigilerneqassapput, ja. Sannikuusagut taavalu ineriartortinnikuusagut. Tassa inummik annaassinermik naleqarsinnaavoq taanna. Neriuutigaarput taanna. Taanna pingaarnerpaajuvoq, ja. Yes. Taava Nina pulaartuunera en time sinnilaareerpaa sivikikkaluaq imaattoq. Qassit procentiminiaraannannguaq eqqartulaarnikuullutigu taanna naggasilaariarutsigu immaqa arlaannik oqaasissaqarpit tusarnaartunut? Tusarnaartut ajunnginnerpaamik kissaappakka. Neriuppunga tarnikkut peqqissuseq pingaartillugu, timikkut peqqissusertut aamma pingaartitsigalugu ulluinnatik ilusilersortassagaat. Taavalu takusinnaasaqarunik qanoq pitsaanerusumik iliorsinnaanerlutik imaluunniit pitsaanerulaartumik inuuneqarsinnaallutik, nuannaarnerulaarsullutik imaluunniit naammagisimaarnerullutik inuuneqarusukkunik aamma ikiortissarsiortoqarsinnaavoq qanoq taanna anguneqarsinnaanersoq. Nammineq suna tamaat ilaatigut kisitta nammattariaqanngilarput. Aap, nammassinnaavarput nammineq pisinnaagutta, kisianni angorusutarput tarnikkut peqqissuseq, iluasukuluugama taanna sammisussaavara. Taanna angorusutarput naammagisimaarnartoq anguneq ajulersimagutsigu. Qatanngutiga, ikinngutiga, ilaqutara, saniliga atuartitsisora, psykologi, oqaloqatiginnittartoq alla, terapeuti, massageisaartoq, immaqa oqalunngikkaluarluni timi tusarnissaa pillugu. Arlaalluunniit tamakku iluaqutaasinnaasarput. Skuutaarsinnaasarpugut akisuunik, kisianni aamma imminut investeriiffigisinnaavugut, immitsinnut akililaarsinnaavugut tarnikkut peqqissuseq eqqarsaatigalugu ilaatigut aamma aningaasanik immikkoortiterilaarluta tassuunartaatigut. Uannuusariaqanngilaq allanut allarpassuaqarpoq aamma. Taamaattumik neriuppunga tarnikkut peqqissuseq pingaaruteqarpoq. Ulluinnarni timerput peqqippat imaluunniit tarnikkut peqqissuseq naammassimappat killiliisinnaassuseqassaagut inuuneq qanoq ittoq ingerlakkusunnerlugu takusinnaanera ersarinnerussaaq taavalu naammagisimaarnerit qaffasinnerussapput. Kisianni inuttut ineriartortuaannavittuugatta inuunerlu pisut aqussinnaanitigut uatsinnut tunniunneqartut arlaatigut pisoqalaartuaannartussaavoq, taamaammat pingaaruteqarpoq ataatsimoorluta suleqatigiissinnaaneq, ataatsimoorluta arlaatigut ingerlaqatigiissinnaassuseq, suna tamaat immikkut kisivittut aqutassarinngilarput, inunngortarpugut inuk akornanniittussiaalluta. So. Qujanarsuaq tusarnaartunnut, ajunnginnerpaamik kissaarpakka oqarnittut. Ja, qujanarlu pulaartuusinnaagavit. Ja, uangattaaq qujanarsuaq. Yes, tamaangalu killippugut. Takuss.